Tutorial cara edit video unboxing produk, sekaligus kita bakalan menambahkan suara tambahan kita sendiri. Dan suara tambahan kita sendiri ini juga nanti bakalan kita tambahkan efek suara. Jadi buat kalian yang ingin tahu, kalian wajib banget simak video ini sampai habis dan jangan di skip, biar kalian gak ketinggalan informasi dari video tersebut untuk tutorialnya. Dan sebelum kita mulai untuk masuk ke tutorialnya, kalian jangan lupa dulu untuk bantu klik tombol subscribe di channelnya Erika Anugrah, untuk like, comment, serta share juga videonya. Oke, di sini kita bakalan edit videonya menggunakan aplikasi CapCut ya. Pastikan sebelum kalian tonton jangan lupa download dulu untuk aplikasinya. Oke, langsung saja di sini kita mulai ke tutorialnya. Oke teman-teman, di sini kalau kita udah buka aplikasi CapCut-nya, kita bisa langsung klik saja di bagian proyek baru. Setelah itu kalian bisa menambahkan video kalian yang udah kalian siapin sebelumnya ataupun video unboxing produk. Kalau sudah, klik tambah di bagian bawah. Setelah klik tambah di bagian bawah, langkah selanjutnya kita bisa klik akhiran terlebih dahulu. Kalau kalian sudah klik akhiran, lalu pilih hapus. Setelah itu di bagian menu bawah, kalian bisa pilih menu yang namanya rasio. Di sini aku pilih yang 9:16 karena pada saat pengambilan videonya posisi handphonenya portrait, jadi pilihnya yang 9:16. Namun kalau pada saat pengambilan videonya landscape, kalian bisa pilih yang 16:9 ya. Kalau sudah, klik saja tanda centang. Setelah itu langkah selanjutnya kita bisa ke depan. Di sini karena aku mau menambahkan suara tambahan, maka otomatis seluruh suara yang ada di video ini bakalan aku nonaktifkan. Namun kalau seandainya ada yang ingin kalian aktifkan, tinggal kalian klik saja, lalu pilih di bagian volume dan tinggal dinaikkan saja untuk volumenya agar suara asli dari video tidak ternonaktifkan. Oke, langkah selanjutnya kalau sudah, di sini kita tinggal rapihin dulu untuk video-video kita. Kemungkinan ada video yang ingin kalian pangkas ataupun ada video yang ingin kalian cepetin. Jadi ini tuh bisa disesuaikan sama keinginan kalian. Misalkan di sini di bagian awal video tersebut mau aku pangkas, jadi diklik saja dan tinggal tarik ke arah kanan. Maka durasinya udah terpangkas ya untuk di bagian awal video. Oke, misalkan di sini mau aku potong di bagian tertentu, misalkan di bagian ini, tinggal langsung klik bagi saja, maka videonya udah kepotong. Jadi kenapa sih di bagian tersebut videonya aku potong? Karena videonya ini di bagian part pada saat ngebuka karpet tersebut bakalan aku cepetin guys. Jadi aku potong aja videonya agar yang di bagian awal tadi videonya nggak dicepetin, namun di bagian tengahnya pas kita ngebuka produknya tersebut videonya aku cepetin ya guys. Klik saja bagi. Nah maka video tadi panjang yang ada 1 udah kebagi menjadi 3. Dan di bagian tengah video ini bakalan aku klik pilih kecepatan, pilih normal. Di sini bakalan aku cepetin untuk videonya yang tadinya durasinya dari kurang lebih panjang dari 1 menit 21 detik, ketika aku cepetin dia bakalan menjadi 28 detikan ataupun kurang dari 28 detik. Fungsinya agar mempersingkat durasi pada saat kita ngevideoinnya ya guys. Oke, di sini kalau misalkan sudah, langkah selanjutnya kalau misalkan ada di bagian part yang ingin dipotong lagi, diklik saja, pilih bagi dan tinggal dihapus saja. Oke, di sini bisa kita atur terlebih dahulu ya guys. Kalau sudah, misalkan seandainya sudah semua, di sini tinggal langsung kita tambahkan suara tambahan kita. Oke, untuk cara menambahkan suara tambahan kita sendiri, di sini kita bisa langsung klik saja di bagian audio. Setelah kita klik di bagian audio, langkah selanjutnya kita bisa klik rekam. Nah, di bagian rekam inilah guys kalian bisa menambahkan suara tambahan kalian, dan kalian bisa menambahkan suara tambahan tersebut sesuai dengan produk yang kalian unboxing, untuk kata-katanya, pendeskripsiannya ataupun yang lainnya juga. Nah, nantinya kalau kalian ingin memulai, kalian bisa langsung klik saja yang ada logo icon mikrofon tersebut. Kalau seandainya kalian sudah langsung klik, nanti dia itu ada hitungan 321-nya. Setelah hitungan 321 nanti kalian tinggal langsung bicara saja apa yang ingin kalian sampein di video unboxing produk kalian. Oke, di sini aku bakalan mulai untuk menambahkan suara tambahannya ya.
Oke, kurang lebih seperti itulah. Kalau misalkan sudah, langkah selanjutnya kalian bisa langsung klik tanda centang. Nah, jadi di video yang sebelumnya tadi udah ada suara asli, yang dimana suara aslinya sudah aku nonaktifkan. Maka aku tambahin suara tambahan yang ada tulisan Suli suara 1 seperti ini, guys. Oke, di sini aku bakalan play sebagian hasil dari video yang sudah ditambahkan suara tambahan. Unboxing background foto waterproof ukuran 240. Nah, seperti itu ya guys, kurang lebih untuk suaranya. Kalau sudah, kita tinggal klik saja di bagian suara kita yang ini. Lalu kita pilih efek suara. Nah, di bagian efek suara ini kalian bisa pilih ya, ada 4 pilihan. Lalu di sini ada contohnya, tinggal kalian klik saja. Unboxing background foto waterproof ukuran 200. Unboxing background foto. Unboxing background. Unboxing background foto waterproof ukuran 2. Unboxing background foto waterproof ukuran. Unboxing background foto waterproof. Unboxing background foto waterproof ukuran 200. Unboxing background foto. Unboxing background foto water. Unboxing background foto. Unboxing background foto. Unboxing background foto. Unboxing background foto waterproof ukuran 240 kali 100. Oke, kalau seandainya aku pilih yang ini, dari nada serta warna nadanya bisa kalian atur juga. Kalau sudah, klik tanda centang. Nah, ini udah kita pakein suara tambahan yang udah kita pakein efek suara juga ya. Unboxing background foto waterproof ukuran 240 kali 140. Ini. Nah, seperti itu guys, kurang lebih untuk hasilnya. Jadi, setelah ini kalian bisa langsung edit lagi kalau misalkan kalian ingin menambahkan teks ataupun kalian ingin menambahkan keterangan lainnya di video produk kalian. Jadi kalau misalkan udah seperti ini, kita bisa langsung klik kembali. Langkah selanjutnya, kalian bisa menambahkan teks di bagian awal. Tujuannya agar memperjelas produk apa yang lagi kalian unboxingin di video ini. Misalkan di sini aku bakalan klik teks, klik tambahkan teks. Seandainya di sini aku bakalan tambahin tulisan background foto. Nah, seperti ini. Kalau sudah, bisa pilih di bagian font kalau seandainya kalian ingin menggunakan font yang udah kalian impor ataupun font yang udah tersedia di sini. Lalu di bagian gaya kalau seandainya kalian ingin mengatur warna dan yang lainnya. Misalkan di sini aku pilih hitam putih ya, dan aku tebelin garis pinggirnya. Kalau sudah, kalian bisa klik animasi. Jadi animasi ini ialah untuk cara masuk dari teksnya. Ada 3 pilihan, ada animasi masuk, ada animasi keluar, dan ada animasi lingkaran. Kalau seandainya di sini aku bakalan pilih background foto, untuk tulisannya aku pilih animasi yang lingkaran dan aku pilih yang gelombang, dan durasinya juga bisa diatur ya guys sesuai keinginan kalian. Kalau sudah, bisa langsung klik tanda centang. Setelah itu durasinya juga bisa ditarik sampai ke akhir video ataupun hanya di awal menit yang keberapa. Jadi bisa disesuaikan ya. Misalkan di sini aku pilihnya background foto. Kalau sudah, bakalan aku tambahin kata-kata lainnya. Seandainya di sini ke bawah, klik lagi teks. Di sini bakalan aku tambahin waterproof ya, tulisan waterproof. Oke, kalau udah tulisan waterproof, kalian juga bisa pilih di bagian gaya untuk kalian mengganti warna dari teksnya. Bisa pakai warna yang sama ataupun bisa pakai warna yang berbeda. Kalau sudah, pilih di bagian animasi. Kalian juga bisa pilih animasi sesuai keinginan kalian. Oke, kalau misalkan udah, langkah selanjutnya kalian juga bisa atur durasinya. Oh ya, untuk animasinya bebas ya. Kalau sudah, klik tanda centang. Lalu durasinya samain kayak tulisan background foto yang sebelumnya kita tambahin tadi. Setelah itu, di bagian ini kalian juga bisa menambahkan stiker agar hasil video kalian kelihatan lebih menarik. Nah, untuk cara menambahkan stikernya bisa ke depan, lalu di bagian menu bawah ada tulisan stiker, bisa diklik. Setelah kalian klik di bagian menu stiker, maka kalian tinggal geser saja dan kalian tinggal pilih saja stiker yang ingin kalian gunakan. Oke, misalkan di sini kita pilih yang ini. Kalau sudah, klik tanda centang, lalu tata letaknya juga bisa kalian kecilin, kalian miringin, dan juga bisa kalian atur mau kalian letakin di mana untuk dari stikernya.
Seandainya di sini aku bakalan tambahin di sini untuk stikernya ya guys. Nah, kalau sudah durasinya diatur juga samain kayak tulisan background foto yang tadi. Lalu di bagian animasi masuk dari stikernya juga bisa kalian pilih. Kalau sudah, klik tanda centang. Nah, di sini kalian nggak hanya bisa menambahkan satu stiker, tetapi kalian juga bisa menambahkan lebih dari satu stiker sesuai dengan keinginan kalian. Maka di sini aku bakalan pilih dulu untuk stiker-stikernya ya guys, agar hasil videonya kelihatan lebih cantik. Oke, di sini misalkan aku pilih stiker yang lainnya lagi. Kalau sudah, klik tanda centang dan atur saja tata letaknya sesuai keinginan kalian. Oke, samain ya guys. Untuk durasinya jangan lupa pilih juga animasi masuk agar kelihatan lebih menarik. Kalau sudah, klik tanda centang. Jadi nanti hasilnya seperti ini guys. Nah, kalau sudah, kurang lebih seperti inilah untuk hasilnya. Setelah itu, kalau seandainya kalian ingin menambahkan filter juga bisa. Tujuannya agar video kalian kelihatan lebih menarik juga. Nah, untuk cara nambahin filternya, maka kalian tinggal pilih saja menu filter di bagian bawah. Setelah ketemu, tinggal kalian klik saja menu tersebut. Oke, setelah kalian klik di menu filternya, kalian bisa langsung klik saja pilih filter yang kalian inginkan di sini. Kalau misalkan filter tersebut udah ketemu, tinggal kalian klik saja dan kalian bisa pilih filternya sesuai dengan keinginan kalian. Kalian mau gunakan yang mana? Misalkan di sini aku pilih yang clear ya guys. Lalu untuk kontrasnya diatur menjadi 30. Kalau sudah, kita langsung klik disesuaikan. Pertama kali yang bakalan aku atur ialah di kecerahan. Di kecerahannya bakalan aku turunin menjadi min 6. Di kontras bakalan aku turunin menjadi min 6. Lalu di saturasi di sini aku jadiin 5. Setelah itu di bagian cahaya bakalan aku atur menjadi 22. Dipertajam diatur menjadi 6, lalu disoroti di sini aku atur menjadi 25 dan di bayangan di sini diatur menjadi 8, lalu di bagian suhu bakalan aku atur menjadi min 11. Setelah itu klik saja tanda centang dan tinggal ditarik saja untuk durasi filternya sampai ke akhir. Tujuannya agar seluruh video tersebut udah kepake filter yang sama. Nah, ini tutorialnya udah selesai, bisa langsung disimpan. Klik saja di bagian atas yang ada tulisan 1080p. Kita fullin resolusi, tingkat bingkai serta laju bitnya. Lalu diklik saja tanda panahnya. Maka di sini dia ada tulisan mengekspor, nantinya langsung tersimpan di galeri kalian. Oke guys, thank you. Oke teman-teman, kurang lebih seperti itulah tutorial editnya. Semoga videonya bermanfaat. Sorry kalau misalkan ada salah-salah kata ataupun kurangnya. Dan kalau ada yang mau ditanya, boleh di komen saja di video ini ya. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, komen, serta share videonya. Thanks for watching guys. See you, bye-bye.